piedra que se agarra. Sí. Mira. Esos son malos porque las raíces no van tirando para abajo. pegar.